Le cœur du monde. Il existe un royaume sans roi, sans armée, sans guerre. Un royaume qui bat comme un cœur vivant. Sous la lumière d'un matin doré, une ruche s'éveille. Des milliers d'ailes vibrent à l'unisson. Ici, tout est ordre, discipline et dévouement. Mais derrière cette harmonie parfaite se cache une tragédie silencieuse. La reine, la prisonnière du trône. Au centre du royaume vit la reine, majestueuse, intouchable. Elle règne sans parole, par son parfum. Son odeur, c'est la loi. Chaque abeille s'incline, la nourrit, la protège. Mais ce pouvoir est une cage dorée. Elle ne connaîtra jamais le ciel, ni la liberté des fleurs. Son seul rôle, pondre, encore et encore, des milliers d'œufs, des milliers de vies. Mais la reine le sait. Un jour, une autre naîtra, et alors, le trône devra saigner. Deux reines ne peuvent régner. La plus forte survit, la plus douce meurt. C'est la loi de la ruche, la vie par la mort. Les nourrices, les mères invisibles. Autour d'elles, les nourrices s'activent. Elles nettoient, elles nourrissent, elles veillent. Elles sont les mères de toutes, et pourtant, elles n'ont pas d'enfants. Elles donnent sans jamais recevoir. Elles aiment sans jamais être aimées. Dans l'ombre du couvain, elles élèvent les futures ouvrières, les futures gardiennes, les futurs morts. Leur tendresse n'a pas de nom, leur fatigue, pas de repos. Mais sans elles, la ruche s'effondrerait en silence. Les gardiennes, les soldates du seuil. À l'entrée du royaume se tiennent les gardiennes. Elles flairent chaque abeille, chaque odeur, chaque intrus. Et si un parfum étranger approche, elles attaquent, sans pitié, sans peur, sans retour. Car ici, piquer, c'est mourir. Elles défendent la ruche jusqu'à la fin et meurent au seuil, les ailes encore tremblantes. Leur dernier souffle, c'est un acte d'amour. Les ouvrières, les esclaves du soleil. Ce sont elles que vous voyez danser dans les champs, les ouvrières, petites, fatiguées, mais infatigables. Elles travaillent du lever du jour jusqu'à ce que leurs ailes se brisent. Elles volent, portant le pollen comme des trésors, ignorant qu'elles ne verront jamais le miel qu'elles ont aidé à créer. Elles vivent 30 jours, 30, et souvent, elles meurent à quelques mètres de la ruche, épuisées, seules, invisibles. Mais avant de tomber, elles dansent, une danse étrange, belle, parfaite. Leur langue est un poème, un code de lumière et de mouvement, que seul le vent sait lire. Les faux bourdons, les mâles du néant. Et puis, il y a les mâles, les faux bourdons. On les nourrit, on les tolère, mais leur destin est tracé. Ils ne travaillent pas, ils attendent. Leur seul rôle, féconder la reine. Et le jour venu, ils s'élancent dans le ciel, aveuglés par la lumière. Celui qui réussit touche la gloire et meurt aussitôt. Les autres, rejetés de la ruche, affamés, gelés, oubliés. Leur fin est lente, froide, silencieuse. L'hiver, la longue nuit, l'été s'éteint, les fleurs disparaissent, le vent se lève. Dans la ruche, le silence grandit. Les abeilles se serrent, formant un cœur vivant autour de la reine. Elles battent des ailes lentement, juste assez pour maintenir la chaleur. Une à une, elles s'éteignent, offrant leur dernier souffle à la vie. La ruche devient une tombe, mais sous cette tombe, un nouveau chant se prépare. Le chant de la vie. Quand le printemps revient, tout recommence. Une nouvelle génération naît, ignorante de celles qui sont tombées. Aucune tombe, aucun nom, aucun souvenir. Juste le miel, le parfum des fleurs et le murmure du vent. Les abeilles ne connaissent ni gloire ni repos. Mais dans leur sacrifice, il y a une vérité ancienne. Vivre, ce n'est pas posséder, c'est transmettre. Et tant que le monde aura besoin de fleurs, on pourra encore entendre le chant de la ruche. Si cette histoire t'a touché, souviens-toi d'elle.
ces héroïnes silencieuses qui bâtissent le monde, grain après grain, fleur après fleur. Abonne-toi, partage leur histoire et fais vivre le chant de la ruche. Si ce voyage t'a touché, abonne-toi pour découvrir d'autres secrets du monde vivant.